Nā, kei te tino whakahē te Rōpū Kākāriki i tā te kāwanatanga takahi anō i te Tiriti o Waitangi i roto i tā rātou whai kia hohoro te whakatutukihanga o te pire e hinga ai a Te Aka Whaiora ki raro, otirā e heke anō ai pea te hauora o te Māori ki te korokoro o te parata i te whakakoretanga o ngā ture auahi kore. Rangatira ana tātou i te hono mai a Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki i tēnei wā nei. Huhana, e te tuahine, e mihi atu ana anō ki a koe. Tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe i ngā herehere o te Whare Pāremata. Āe, tēnā koe, tēnā koutou katoa. E hoa, ko koe tētahi i whakaputa kōrero ki te Whare Pāremata inanahi e pā ana ki te aka whaiora, he aha ngā wāhanga nui o tō kōrero? Tuatahi e mihi atu ana au ki te Poari o Te Aka Whai Ora me ngā kaimahi hoki, a taku tuakana a Riana Manuel, ā, me ōna kaimahi katoa e kaha nei ki te pupuri i te mauri o Te Aka Whai Ora ki roto i ēnei piki me ngā heke. He taumahatanga ki runga i a au me waku hoa tōrangapū ki te tohe ki tēnei kāwanatanga e whakakoretakengia i tō tātou kaupapa hauora Māori. Ko Te Aka Whaiora te pou whirinaki, te pou motuhake mō te hauora Māori. Nō reira, ki roto wāku kōrero, ka tirohia ahau i te ture, kāhore he wāhi mō tō tātou kaiurungi, te Kaihautū a Riana Manuel, ā ngā marama e tū mai nei. Me pēhea tātou? Me taku aroha anō ki wā tātou iwi Māori. Kei hea te huarahi mō rātou ki roto i te pūnaha auraki nei, ā, kia haere ki ngā hōhipere o te whatuora anake? Kei hea te huarahi Māori? I tohe ahau ki taku matua te Minita Hauora, ā, kei hea ia ki mua i te iwi Māori? Kua hui ia ki te iwi Māori? Kāhore, āe, kore, kore ia i kīkī. Ko tētahi o ngā raru kua kitea ahau, ēnei mahi he takahi i te iwi Māori, te Tiriti o Waitangi, nā te pōtitanga e mana ai tēnei mahi, horekau nā te iwi Māori, horekau te iwi Māori e whakaae ki ēnei mahi turaki i te hauora o te iwi Māori. E tino mamae ana te ngākau i te mātakitaki atu i tētahi Māori, arā i a Shane Reti, e turaki ana i tētahi kaupapa Māori whakahirahira pēnei i Te Aka Whaiora. Ko tētahi atu kaupapa kei te turaki nei e rātou ko ngā ture auahi kore. Engari hei tā te kāwanatanga he rautaki anō tā rātou mō te Auahi Kore Aotearoa 2025. Ki ō mōhiotanga, He aha ngā pou o tā rātou rautaki hou, āe rānei he hua ka puta i tā rātou rautaki hou? Tahi ahau i puta i te whare me taku kauwhau tuarua, ā, kahore ahau i kite i tētahi rautaki. Ā, ko tēnei pire, ā, ka puare ngā tatau o Aotearoa kia kuhu katoa mai a ngā hikariti, a ngā mihini vapes nei ki roto i Aotearoa kia muia ngā hāpori, a ngā tāone iti nei ki roto i te takiwā me ngā tāone nui ano hoki. Ā, kāhore au e kite i tētahi mahere ki te tiaki i te hauora o te iwi Māori, o te tangata. Ā, ki te whakakore i ngā pire auahi kore nei, kua kite ka tino tahuri ngā tatau o te auahi kore te mutu i te kai i te momi hikareti. Koia ahau e āwangawanga nei, me ahu pēhea tātou ki te awhi i te whānau i te mea, ā, ka puta mārika mai ā ēnei, ēnei hikareti ki roto ā i te hāpori i tēnei wā tonu. Kaupapa tuatoru, hei kōrerotanga mā tāu e te tuahine, kaupapa taumaha anō hoki tēnei, arā, ka tū te rā uhunga o Whaananā Efeso Collins āpōpō, kare kore ka tae atu koutou o te rōpū kākāriki me ō koutou mana, ō koutou roimata, ō koutou aroha katoa, nē rā? Āe, he pakeke anō i te mea kāhore te kāwanatanga i paku whakatā, ā, nō reira ka wehe ētahi o mātou ki te hui mate nei, ki te funeral, engari ētahi atu ka noho ki roto i te whare ki te tohe i ngā pihi, i ngā pire o te kāwanatanga. Ā, he mamaetanga ki roto i tērā, i te mea he tuatahitanga mō tō tātou Whare Pāremata kia hinga pēnei a Ewheso. Āpōpō ka kawe i te aroha o te Rōpū Kākāriki me ngā hoa tōrangapū o te Whare Pāremata, ngā mea e wātea ana, me te aroha ki tana hoa wahine me ōna tamāhine. He nui ōna mahi. Pūkenga, pokowhiwhi nui, hautupua ki roto i te tonga a Tāmaki, me kī he rangatira mō ngā iwi o ngā moutere, ā, me tātou anō hoki. Nō reira, āe, koia tētahi taimahatanga i tēnei wā ki roto i a au me waku hoa o Te Rōpū Kākāriki. E hoa, ahakoa ngā haupū kerikeri o te wā, kia kaha, kia maea, kia manawanui tonu koe e hoa i roto i tō Ngāti Hinetanga, tō Ngāti Waitanga, tō Hūhana Lyndon-tanga, ērā momo āhuatanga katoa hei whakapakari i a koe mō ngā whakamātautau kei mua i a koe. E te tuahine Hūhana e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Ā, tēnā koe, tēnā koutou katoa.